Hear it na. Good morning, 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 good morning. Come on everybody, everybody, everybody. Come on everybody. Ano na kita? Nagkukusog mga tugang nga aktibidades tabi kan bulkan. Nagkukusog mga tugang an hero-hero kan bulkan. Come on and do the twist. Sigun tabi mga tugang sa NDRRMC 7:45 PM. Mga tugang ang bulkan mayon nagluwas daw kilava. Now see. Yun na yan. Duro-diretso na yan. Actually, kan sarong alda pabaga naga para luwas-luwas kilaba. Mga tugang, kaya garo yun na ini. Sa iling ko talaga, kamutabing nagdanangog ngunyan. Matugan mayon o dahi. Anong hula nindo? Gari matuga? Adi? Matuga? Gari matuga, kamutabing nagdanangog. Anong iling nindo? Dinuspender na nga ni baga so ano yan? So quarry sa Daragabuda sa Kamalig area ni Mayor Baldo. No. Yan ang pigil sa atin. Baka nakamali siya sa mga garing nga nakagulpi ka mo boy. Naga para pasuruhay nga ka mo boy. Pirmi nga ka mo na radyo sa DCGB. Yan nga yung mga ano ini, mga kwari-kwari nindo. Nasaral to iba. Oh, yon. Bako, mga pagi para mapundo ang operasyon. Kaniba? Ano na nga yan? Oh, may mga laba, kuha na ba kan sarong kabata? Ikaw mo daw, dito ako magparapuros sa Facebook kan sa mga dating picture kan mayon kan mga nakaaging mga panahon. So, totoo sana daw ang iposta. Nakakalansi kita paminsan. Nakakalansi po kita. Hello, good morning. Ano na boy? Oh, yan baga. Nagdudulay na. At ayun na nga ni. Nagdudulay na baga. Kulang na dapat nung so mga aggregates kaya tingdagdagan. Iba man pala sa interpretasyon mo ali. Kulang na nga boy kaya gari nga dagdagan ta. Oh, tama kaya nakman niya ako. Tanagulpi ng human ng gadadi. Human ng gadag. Kasi bagay ako. Nagulpi na nga baka nga kumibad nga ako tamagabat sa ibong. Paano na historic? O saka bako na so ano yan. Damay-damay sa nampait. Eh, sana pagalitan na bako distracted. Yan, buda dapat may gabakos makusog. Ayo. Buda pag buminog siya, magtapos tulos ganun para aloy, di ba? Imagine ang mga evacuees. More or less ang mga evacuees baka nag-start ki mga 3 months niyan, sus kung mapagalo na yan. Ade. Makusa na, makairat yan ang araw ng sitwasyon. Oo ba? Matanglayon niya. O, paano pagkabuhay mo ka sa At yun na nga ni. Kasi bagay ka pwede magbalik sa naistaran mo. Di ba? Dahil ka ba? Mapagal. Ipangagita na sa BP na hanggang dyan na sa tabi yan. Na timingan pang igod yung kibagong kasal. Asal bata ng pagal talaga. Bagod na. Reporter mo nga rin, nagapot na. Paano yung pangbog mo ka urik? Pero yan mga baho. Bago naman ko niyang bawag kiorig. Ano na? Makuha na, mapasabsab. Mapasabsab nga kita go. Awin na. Ang pinaka-the-best ka, Libre. Magpalakadi na siya. Hanggang dyan na siya na yan. Tama. Okay? Kasi magpara-criticize ka. Ano? Okay na yan, no? Tama na araw ka. Yes. Okay. Salamat, Migo. Mabuhay ka. Tunay. Ito po, karaw-man sana ito para lamang na ano yan, ha? Para lamang mga tugang maging magayon lamang ang sa tuyang aldaw. Pamparelax-relax lamang. Nata daw po taday pinatugtog suligas pihim. O, ata na chief tik ikatalaga ding nata daw tinawag suligas pihim. Ano? Okay.
Sa isus ko, nakatutok si Councilor Baldo. Siyang author kay ano ordinansang yan. So, ano nga so Ligaspi him? So, Ligaspi, ngon yan. Mabuutan o gali. Dan Ligaspi, ngon yan. Magayunon ba itong kantang ito? Magayunon baga? May paglingawi yan. Nagkatutok si Councilor Chito Baldo. Sa aga tabay po si Pun sa aga. Pun sa aga. Pero ano nangyari, Jing? Nakon sa computer. O yun, napigayos na. Ay. Pero, so, albayhim igwa. May albayhim. Aligas pihiman sa naan may ordinance, di ba? Sige, tabi. Bose, sa aga. Good morning, tabi, Ma'am Ruby. Ligaspi, ngon yan. Naguto sa poon kan mayon. Diba? Magayon ng pagkaisi, nagkumpuso kang kantang antabi kagawad dito. Magayon ng pagkaisip kaya na, diba? Dan. Ba't pagkikanta pati ang kantukan mayor si Gubnoel? Talag feel na feel niya. Ligaspi, ngon yan. Morning hirit na sa DCGB. An iba pipos sa mga kaidtupang tuga nganing makagulpi ki calamity fund. Ay, oo, wag kang ganyan. Day man, so actual man sana yan. Diba? Happy 71st birthday kay Juanita Manzanillo Salbatana Atinils. Kinumpleto man ni kinumpleto man ni MMC. Kinumpleto man ni Manay Merly Caceres man suguriting si mo. Uyog-uyogon mo Juanita Manzanillo. Happy 71st birthday. Pera, 79? 70. Hagol 70. Pasira mga yanoy. Ano lang yanoy? 71st man sana. 71st na pala di ka atinits. Ano? Makaskason ang buhay. Dero de ka lamang na Malaysiahan na kwa. 71 ka na. Adi? Makaskason sa ang panahon na di. Ako na Malaysiahan ako palang 47 na. Di ko na makaskason sa ang panahon. Obeno. Happy listening to Senen Valderrama, Jorlan Gribrialde, and Ramon Ariola Paminta na pirming nakatutok sa DCGB. Good morning, alias Paminta, Ramon Ariola, Marinagamon. Kumusta? Maharang pa? Ay, good morning pa lang kay Raul alias Kasag. Yan pa lang sa Saud kan Albay Market. Kumusta mi ko? Dahil na pakahiro tabaka sa mabitang kasag mo dyan sa mga tindahan kang agat mo, sa mga tindahan, mga kiluhan kan sira, problema yan. Increasing po volcanic activity, may fountain at times. Iyo baga, at yun na yan. Yun na yan, maputok yan. Magkakaiguang ki Major, sana dai ha. Pero sa iling ko, yan tabing ugali kan mayon, yun na yan. Pero diretso yan. Alright. Atinit. Salamaton nga ya, GB as all. 71st ka na palan. Lamang na Malaysian ikankuan mo ang sa imong iro-iro. 71 na. Alat-alaton mo takwa na sa nangkay puan mo 20 100 minus 71 pera 29 tama 29 years 30 years pa magkakaigwa kang 1 million ade subiga plano kan gobyerno ta maski nga yan ide pangaya kong 100 may 1 million na nga kadiguan nga yung fight mo sigurado ka nga ka may 1 million nga niya kong amigo buda amiga yan alright bueno aramon ta daw mga tugang buena manong bareta in the morning sa DCGB. Buena manong bareta sa morning hirit. Nasa linya po si Ala Armario. Good morning padingal kamin. Isang mapagpalayang pagbati sa iyo, kaibigang Henry.
at sa ating mga kauring Pilipino. Yes, Happy Magandang Independence umaga. Day. Magandang umaga. Yes, 125 years na anibersaryo kan Philippine Araw ng Independence Day. Kalayaan. Yes. Oho. Tagalog tayo. Ano? Tagalogin natin. Tagalogin mo yan o hindi? Oo nga pala, dapat pala Tagalogin natin. Tagalogin natin. Yan ang nga ating pala. pambansang wika. Yes. Magkabansa tayo. Mabuhay ang araw ng kasarinlan. Aha. Yan, okay. Meron yatang pang-activity dyan sa Capitol? Mayroon. May nakita akong mga tulda. Mayroon yan. Di ba ang Tagalog ng tulda? Ang Tagalog ng tent, Tulda. di ba tulda? hindi ko masyado. May nakita akong tulda dalawa. Diyan sa harap ng bulwagang Kapitolyo. Bulwagang- pamahalaang panlalawigan. Panlalawigan. Pamahalaang panlalawigang ng Albay Aha. sa Peñaranda, sa parke ng Peñaranda. mas madali na yung Piñaranda Park. Nasa harap ng poste ng bandila. Di ba plug? Garisa lang yan, pahit mo na. Oo. Sige. Okay. Kaibigan, mga pangunahing pangangailangan sa evacuation center. Iyan ang gustong matutukan ngayon ng ating pamahalaang panlalawigan sa pangunguna ni Gobernador Attorney Rex Lagman. Samantalang hindi pa malaya ang ating mga kababayan na nasa loob ng 6-kilometer permanent danger zone. Sa pagbisita nung Sabado dito sa Albay ni DSWD Secretary Rex Gatchalian, lumabas sa kanilang assessment na kulang pa rin ang mga evacuation center sa mga ginawang palikuran, tubig, at hindi estable ang ilaw dahil sa palaging brownout. Yes. Kaya nagkasundo na magtutulungan ang pamahalaang panlalawigan, ang provincial engineering, hingin din ang tulong ng mga munisipyo at city engineering, DPWH, ALECO, at mga water district para matutukan ang mga ganong pangangailangan ng ating mga kababayan. Dahil inaasahan na kung maglalapa ang kalagayan ng mayon, baka lalong dumami ang mga evacuees. Sigurado yan. Sigurado yan. At lalala din ang problema. Sa pagkain, wala masyadong problema dahil na-declare ng state of calamity ang Albay, kaya maaari nang gamitin yung calamity fund na 30 million. 30 million ang uubusin para sa ating mga mayon evacuees. Pero kulang yan. At, kulang yan. Dahil inaasahang 2 linggo lang ang kaya ng Albay, ng probinsya. Aasa na after 14 days sa ibang tulong, lalo sa national. Yes. Kaya yan ang pinaka-importante ngayon, yung tubig, yung kuryente, yung palikuran. Iyan ang tututukan ngayon ng ating pamahalaan para sa ating mga kababayan mayon evacuees. Yes, very good. Yan, kaibigang Henry, ang pangunang balita mula rito sa labas. Ito ang inyong kaibigan, Al Mario. Thank you. Salamat po, paring Al. Mula po dyan sa labas. Nag-text si Don Caloy Loria. Good morning nga, Idol Henry M. Uyog-uyogon mo niya. Ako na ang idol niya. Isang idol ta. Good morning, sabi. Bossing Caloy Loria. Kansarong alo, nailing ko so post kayo. Sana sama nito. Sigang lakaw-lakaw mga tugang sa nito Albay. Sige nang ikot niya sa Tercer District, Segundo Distrito Albay. Nailing ko sa post, naglanding sa nito. Kumusta tabi Bossing Caloy Loria, so ikot-ikot dyan sa nito Albay. At tapon ka magmata. Pasain ka ngunyan tabi na Independence Day.
Atabo na magmataan sa tuyang amigo. Ang saro sa mga author kang Makapaland. Yan, Makapaland. Maray na agad tabi. So yan bagang Makapaland ho yan sa ampangan kang kwan kan sudating patyonapal magayuno ng pagka-design gariman mga pang Makati na mga pang Manila na at saka kay Edsel na Guerrero maray na agad tabi amigo ang Happy Independence Day sa Indo Don Kaloy Loria maray na agad tabi sa mo salamat sa pagtutok sa programa. Hello, good morning. Ano, Migo? Good Yes. morning, Migo. Morning. Reporting. Yeah. Migo, Yeah. Independence Day celebration, kita. Migo, officially, agad ang kuwanta mga DCGB, nagabos na irok ng Apo, mabuga kami sa Indo, kasi kumiral daw, ako yung sa Pagambog, amigo, Oo. ABS-CBN Foundation, inapunan ako, magtabang, ABS-CBN Foundation yun Oo. may inapunan ako na magtabang ngunyan sa indang pakaon. May gusindang high-tech hindi. Gusindang mobile kitchen. Tapos gusindang food distribution. Okay. Kaya po so kabrad ko na taga-ibigibigyan nga tol. At sistema natin nga rito. Magpapakain tayo sa... Duman kami ngayon sa Taladong, Kamali. Aha. Alas 8. Mapakain tayo. Tapos, paano tayo mag-distribute? Ang mga paintindi kayo ay tayo the pantry system. Pantry system. Kaya kami sa Apo, matabang sa Inda, kolaborasyon, matabang kami manpower. Yeah. Kaya winal daw po ang Alpha Phi Omega kasama ang ABS-CBN Foundation, nagkugo po feeding program, dapat daw kay mga ayuda sa Recreation Center kang Taladong, Kabali. Tapos may dumaan po kami sa dekorang po ano. Kaya inaabunan ko po ang mga member ng Apo, Alpha Phi Omega, mga SRT. Pumasiri po kamo, may oras ka mo, pumasiri po kamo sa Taladong Kamalig Convention Center. Magsunod po frat shirt kang Apo, tumatuwang kita. Kaya bilang member kang Apo, amigo, pasalamat mo na pagtawag ko ninyo mag-report kami. Tarabang-tabang ba kita? Yes. Okay? Reporting from my base, Yeah. Dan Orense. Out. Yes. Good morning, everybody. Out. Alpha Good Phi morning. Omega. Dan Orense, mga tugang ansatuyang amigo sa Apo. Good morning tabi sa mga taga Taladong. O magready ka mo dyan tama dyan tabi sa grupo. Hen paki good morning tabi kami digdi sa Banyadero Daragalbay. Ay yeah, sa bagay ang Banyadero bako man iyan nasa Giyo may part na nasa 6 kilometers yan. Kumusta ka mo dyan? Tabi kumusta ka mo dyan? Good morning daw kay Wi Kalamot siya. May alias ka pala, amigo. Pagyari sa mga baga. Bayapod sa imo ining texter ta. Good morning, paring Wi. Maray na agad tabi sa imo. Mabuhay ka. Yes, Henry M. Nahiling mitabian si Don Kaloy Loria digdi sama nito. Nagpasiring siya. Kansarong bulan pangali. Nagdigdi na iya. Sigang libot-libot. Nakisabayan sa mga residentes digdi. Hali kay Tony. Tony, maray na agad tabi dyan sa Manito Albay. Kumusta ka mo dyan? Kumusta lamang? Salamato na. Yes, nasa linya po mga tugang si Jimmy Nasalita sa dagdag na report. Para mong tanawan mga dagdag na bareta in the morning. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Jim, good morning Jim. Yo, Pipi, maray na ka. Go ahead. Aga sa mga parantabay, matrangkilo man digdi sa kuyang area of responsibility and sa iba pa niya itong mga istorya bilang congressman oversight and function kan mga congressman sa presenting sitwasyon na under state of calamity and Albay nakahuro niya to si Congressman Fernando Didi Cabredo ngunyan nakaprintera digdi mga local chief executive provincial governor mga munisipyo, syudad mga alkalde pero susog kay Congressman Fernando Didi Cabredo dahil man siya basta sana sa pag-monitor as in pag-obserbar kan sitwasyon kan mga apektadong mga constituentes lalo na digdi sa 3rd district kundi
didiskarte man siya kung paano makapag-consigure nin mga posibleng ikakatabang ayuda halos sa iyang mga spursos man para sa mga evacuation centers. Dahil manigaranta BBP, iba man ang pamumuhay-buhay sa mga evacuation center kumpara sa original na istada, parte kan responsibilidad kan gobyerno aktibaran ang mga apektadong mga pamilyas na mairelokar o maahali dyan sa may mga delikadong pamitisan kan bulkan na mayon. Base sa pagpa-monitor ni Congressman Fernando Didi Cabredo sa mga sitwasyon sa mga evacuation center, ang resulta pagabot sa pagkaon bako pa problema ngunyan BP. Takadakol pa kan mga nag-aarabot na mga ayuda so ali sa DSWD, provincial mga LGUs, pero namalisyan kan congressman na paglampas nin mga simana o mag-abot an bulan ibabagaan preparasyon mo niyan kaysa kung sa bagyo. An pag-alboroto kan bulkan pataragalan ini. Ngunyan, pag namalisyan ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pag uminabot na sa puntong replay na ang mga pagkaon, morning udto pamanggi uniform pararihas na kung magtataririk na sana sa noodles dilata, baka magkapururga naman ang mga evacuees, digdi na siya pwedeng maglaog sa eksena, and may mga spursos man siya nagigibuhon para sa pag-agikan mga aldaw makapag-extender man siya nin mga tabang sa mga evacuees digdi sa iyang area na mga nasasakupan ta BBP. Dahil manigaran na iwabagan ni Women's Group Organization, Women's Planters, na inorganisar digdi si Congressman Fernando Didi Cabredo, may mga patanom, may mga produkto, pwede ito na araw kan inot na pagtugakan na bulkan, ipaharvest at i-distribuer, primero, magigi itong masustansya na mga pagkaon, luma, gulayon, asin, iba pa. Apira yan ta BBP sa iba pa niya mga diskarte man niya na pwedeng makuha sa mga makukuha niya duman sa gobyerno nasyonal, mga koneksyon man niya, pero magdidepende na yan sa pag-agikan mga aldaw kung ano na talaga ang estado kan bulkang mayon, asin estado kan mga evacuees sa mga evacuation center. Kung talagang nareparo niya na talagang nagninipis ang supply na kan pagkaon, mataw na siya nin mga aksyon man nagigibuhon bilang congressman digdi sa Tercer Distrito kan Albay. Yes, Yan na sa namamalisyan kan congressman kung pataragalan ini tapos bastante iguanin mga nag-arabot na mga pagkaon natural sige sa nang karaon. Ang problema sa mga CR baka magkaparano tulos. Yan ang dapat antisiparan kan mga nasa evacuation center. Yan BP, sa tuwing mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa lawas. Good morning kay Dr. Maria Grulio. Yan, good morning madam. Ang principal po kang Legazpi Port Elementary School. Kung sabi niya Happy Independence Day again, I would like to thank you for giving us the opportunity, especially to the kids, to showcase their good practices, their talents and skills through your radio program. Kaya natin to. Basta sabay-sabay sa paggawa. Yes, Uni nga ni Dr. Ivo, nayaw pa sa si Butso Comics, Eco Rangers. Creative man ini masyado si Kwanadi. Uni si Aaron Ram Fernandez, grade 6 pupil. Diyan po mga tugang sa Legazpi Port. Imagine nakagibo siya mga tugang ki comics na English.
Eco Rangers para ma-promote ang solid waste segregation. Asin ang pagproteher kan sa tuyang kapalibutan. Mabuhay si Ram, the best. Congratulations. Okay, bueno. Alas 5:36 oras mga tugang sa Pilipinas. Asin sa GB. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. News Director Mar de la Cruz para sa mga headlines kan mga bareta sa Lado Nacional. Good morning, Paring Mar. Good morning, Bibi. Good morning sa mga tawan-tabay. Headlines ngunyan. Mga residentes kan Tulong Purok dyan sa Lidong sa Santo Domingo. Sarong Purok sa Sitio San Antonio sa Fidel Sortida. Pipa-ibakwar na ngunyan na alas 6 aga ni Mayor Jun Aguas. We understand to sa ibang headlines sa Lado Nacional, 33 milyon na tabang itataw kan Speaker's Office sa sintingog party list para sa mga residenteng apektado kan pagalpruto kan Bulkan Mayon. Mga residentes kan Albay dapat magsunod sa LGUs katakot kan patakot kan pagtuga kan Mayon Volcano sigon kay Presidente Bongbong Marcos. Disaster Unit kan Philippine Army inaktibar na para sa Mayon operations. Mantang papanginotan ngunyan ni Presidente Bongbong Marcos ang selebrasyon kan Aldao nin Katalingkasan. Nawawarang obra maestra ni Juan Luna nakuha na matapos ang sarong siglo. Go. Manila Cathedral Open House ngunyan Aldao nin Katalingkasan. Public hearing sa tao kang pangapunan ni Pag-Oktaba ang barangay SNS election sa Negros Oriental gigibuon kan Comelec. Philippine Coast Guard mabakal nin mga high-end o mga model ng drones sa abroad. Nangyaring aberya sa NAIA 3 kanagaging Sabado dahil kinaraman sa naging problema kaninero 1. Manila International Airport Authority nagsorry sa publiko sa panibagong power outage. Ano na yan? Nawalagdakan mga taga-Meralco nag-inspection so Sorry. wire na pang testing Tapos? nag-short. Saan ba tanang? Negligence. Woo! Ano na ang boy? Sana mo sa mo na ang boy. Albatanay mo nag-testing kayo. Alat mo. Di nag-short. Ayan. Politika, pinagpatanid sa food stamp program. Ano pa rin? Sabi ni Congressman Eddie Silagman, suportado ko ngayon na food stamp program. Pero maglikay ngayon sa politika. Sa'yo nang pa di papagyo na food stamp na? Saan ma-distribute? Terminan maagi sa LGU. LGU? Oo. Nga sabako LGU, di kan ma... DSWD to LGU. Sabako LGU, di kan magmakuan ma... Yan ang ilingon, tata. May nangyayari na baga. Ako sa ilinggo eh. Okay. Bureau of Immigration may abiso sa mga pasahero sampang kan pagdakol kan volume ng mga pasahero sa airport. Mag-check-in 3 hours before the flight. Okay. Gobyerno pipaglatag ning komprehensibong employment master plan para solusyonan ang problema sa unemployment. Okay. Okay, so yung BP ang mga headlines ko niyan. Mga kababayan na dyan sa Lidong, asin sa San Antonio, preparar na. Tama pa siya rin na dyan sa pick-up point. So mga lunadan para narong kamo sa designated evacuation center. From News Base with Jenny, ini po si Mardila. Good morning. Sige daw tabi, Jomar. Pakipasadahe daw tabi dyan sa Lidong, Santo Domingo area. Itong pinag-mention ni Mar na mga dapat na dumano na mairibakwar mga mairibakwar ngunyan tapi paibakwar na tabi ni Mayor June Aguas kamo tabi dyan sa mga barangay lugar naan sa kasubanggi na 6747 nagbuga kilaba nagbulos na kilaba daa mga tugang Sumayon Volcano kaya mas maray na nakapreparar dadarahon kamo sa mga evacuation centers. Kamu tabi dyan na sa mga pinag-unambitan ng mga barangay. Iya po. Hello, good morning, Pag-asa. Good morning. Morning, Ariel. Maray na aga po. On air ka sa DZGB. Ngunyan Aldao. Go ahead po sa forecast. Maray na aga po. Para po sa satuyang weather forecast na kaluwas na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Shedeng Kanso Banggi. Sa ngunyan, padagos man na nakakaapekto ang duro sa bagat sa bilog na Luzon at Visayas. Sa kabikulan nilalauman ang bahagyang mapanganoron sa kudsa mapanganoron na kalangitan na kung saan niya anuman ang tsansa ng mga pulupulong pag-uran o pagkikilat, pagkaguldol.
katamtaman na duros na hali sa timog sulnupan na mamamatean na may katamtaman na pag-alon kan kadagatan. At tinatayang agwat ang temperatura sa maghapon 25 hanggang 33 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:18 nin aga, masulnop at yan alas 6:11 nin hapon. Alinigid sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Salamat, Sir Ariel, sa report sa kamugtakan kan panahon. Good morning kay Betty Apirin, Marie Chris Mandresa, Janet Bandoho, Rowena Cerniches. Good morning daw. Teresita Jacobo, watching from Victory Village, Barangay 28. Happy wedding anniversary sa Muna Agom. Samo na mag-agom June 12, 48 years. Grabe ano? Madam Betty Apirin, Independence Day pa lang kamo kinasal. Are, Independence Day pa lang kamo kinasal na dawahan. June 12, Evelyn Tanyegra. Morning Tabi, Gled Alboard. Happy 16th birthday. Sa aki ko na si Lebron James Delgado sa Barangay 1 Ames Barrio. Legazpi, and congratulations on your DWCL moving up ceremony on June 16. Keep up the good work and be safe always. Give thanks to God always. We love you, anak. From Papa, Mama, and Ate, ano ito? Ay ba to o Al? Ate Ay o and Jean. Yan. Alright, Lydia Bisonia Marinaaga. Good morning daw, Rebecca Frial Punayo. Good morning sa gabos na listeners, Marisa Chope Shelley. Marinaaga po. Mary Jane Balunsay Salazar. Good morning, Tabi. Elena De La Cruz. Morning from Baaw, Ersolada family. Norman Alaurin, marinaaga po sa mga taga Mabinit. Jackie Aringo, pwede po ulitin sa mga barangay ng evacuate ka. Sir, Padingmar, pakiulit daw kan mga barangay na pa-evacuate ni Mayor June Tabi. Anong mga barangay ito Santo Domingo? Purok 1 kan? Purok 3, Purok 5, Barangay Lidong. Lidong, okay. Tapos Purok 6, kan Sitio San Antonio, sa Fidel Sortida. Yung mga tinatabi ang BP. Ayan. Nasa loob yan kan? Maranayan dyan sa Basud Gali kaya. Ayan. Pirang distance ka sa mayon? Ano na? Kasabay ini sa 6 kilometers danger zone o sobra? Sobra na, nasa mga 8 karo yan. Ayo. Harani sa gali ina no pala. Harani sa gali. Magayon man. Giri tama yan o. Yan tabi sa mga evacuar ngo niyan. Aga, harani pala ng sagali kan mayon kaya magayon itong desisyon ni Mayor June. Mga tugang na evacuar na yan. Preemptive evacuation. Richel Manhares, anniversary man kan sa kuyang ko teacher. Ma'am Manon and Kagawad Evernoon. Maray na aga po sa Indo. Good morning, Henry M. Nahiling mi man an si Don Kaloy digdi sa Kamalig. Nagbisita man kan sarong kan kami naging mga bulan. Naglakaw-lakaw. Mabuhay, Congressman Kaloy. Ayos man hiniman ha. Good morning, Tabi. Mga taga Kamalig Albay. Okay. Good morning. Ang babaeng nakapula, lady in red. Ang babaeng nakaputi, lady in white. Ang babaeng naka-green, tupad. The best ka, boy. Babati po, happy birthday sa aking anak na si Jillian Hope Giriba. Yan, happy birthday. Ayos man ini Ang babaeng nakapula, lady in red. Ang babaeng nakaputi, white lady. Ang babaeng naka-green, tupad. Ayos ka. Makao, Samuya, bata grabing init day nakaturog sa mga ayam, mga maribokon. Bata kadakol na ayam, darakulaon pati. Hay, ano ba yan? Hay, mapagalon kita. Mga tugang pag-araw ka ang tabi ang satuyang sitwasyon. Bueno, nasa linya po ang dagdag na report. Hali po dyan sa luwas, mga tugang Mega Force Patrol. Nasa linya si Ans Galero. Ay, Jomar pa yan. Sorry. Jomar bien. Nasa linya. Kami Jomar. Good morning. Salamat, VP Henry. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Baysa na ta i-monitor na sa evacuation. Ang mga taga-barangay Lidong Dumanyan sa Santo Domingo Central School na dararahong tabi VP Henry. Yeah. So, taga-barangay Sultida, Duman yan sa San Andres Elementary School na dararahong. Yeah. Okay. Mientras tanto sa ibang bareta, arestado ka mga otoridad ang sarong lalaki na 20 taon ng
nagtatago sa kasong acts of lasciviousness. Ang suspitsado sarong 40 anyos na taga barangay Misibis, Bakakay, Albay. Ang suspitsadong ini sinirbihan kan warrant of arrest na piniluwas kan korte kan 2003 pa dahil sa kasong acts of lasciviousness. Actually, so judge na nag-issue kan warrant of arrest kaya ini kadana si dating City Punto Judge Arsenio Basi Jr. kan Municipal Circuit Trial Court kan Bakakay Malilipot. Na piyansa na pinagrekomendar kang korte para sa kasong acts of lasciviousness na pinagdahampang kan suspitsadong ini kan taon 2003, 12,000 pesos man sana nasa kaputangon niya kan Bakakay Police ang naunang bita ng suspitsado. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali dyan sa luwas. Belated happy birthday po kay Renz Earl Garcia. Love, Ate Irish and Mama. Sabi po ni Denise Perez. Rick Benitez, Maraynaga. Elena de la Cruz, pabati po sa aking anak na si Reynando Ersolada. Annabel Mallorca, Maraynaga po. Sinsiring man kay Jennifer Kite, Tulop. Yan. Karen Joy Sadile, happy birthday po kay Kate Iscoro. Maraynaga po. Maraynaga dyan sa mga nakatutok tabi. Garo sa puro ini. Good morning, tabi pakibati digdi sa Santa Florentina, Madronio, Arevalo, Rosin, Poche, Guapo, Kasiban, Ardales, Aranya, Siringman, Agripa, Haji, Aringo, Manporte, Maraya, asin iba pang mga pag-iriba. Maraynaga po sa Ndugabos habang nakatutok sa Morning Hirit. Agnes Serrano, Miguel Luigi, happy birthday daw. Sabi ni Ma'am Agnes Serrano, happy birthday, Miguel Luigi. Jerry Ogari Albo Bersuela from Mambulo Nuevo, Limanan. Marshall Agimbo, Maraynaga boss. Marshall nga Agimba. Ayan, Maraynaga boss. Chit ate, sa pamilya ate, and ang istansa, good morning tabi. Nung Lutera, Maraynaga sa mga taga-barangay Tubog, Bakakay, Albay. Ange Galero, may dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Good morning, Ange. Come in. Good morning, Ricky. Good morning sa mga parantabay. Tranquilo man digdi sa Albay District. Tras Santos sa iba pa niyatong Bareta, siniguro ngunyan kan Albay Police Provincial Office na magiging mahigot ang sa indang seguridad bako sa nadigdi sa mga evacuation center sa bilog na probinsya ng Albay, kundi pati na sa mga entry as in exit points kan mga barangay na sakop kan 6 km permanent danger zone. Ang sinabi ni Provincial Director Police Colonel Fernando Conanan Jr. kung saan may mga bigbugtak sindang assistance desk na kompresyonin mga duwa sa good limang mga PNP personnel para magtaon ni seguridad asin kaayusan sa mga napiling evacuation center sa probinsya ng Albay dahil nga ni sa pag-alburuto kan Bulkan Mayuna. Kung sa iya magkakaigwa na monitoring ang sa indang team sa gabos sa mga naglaluwas sa nagalaog sa mga evacuation center kung sa in sigun sa iya importante rin dapat masiguro ang nakaligtasan man kan mga evacuees apera kaya hali naman kan kaaditan o kan Albay PPO ang kaaditan kan nakalihis na daw kan Office of the Civil Defense o OCD Bicol manungod sa posibleng paglaog-lawas kan mga evacuees sa indang mga harong lalo pa ngayon na nasa alert level 3 pa ang Bulkana. Kung kaya sa inda mabugtak man sinda ni assistance o kaya mga personahes dyan sa mga exit as in entry points kan siring na mga lugar kan sawo nindang mabugtak sa peligro ang mga residentes kan 6 km permanent danger zone mantang nasa itaas pa ang alert level kan Bulkan Mayon. PVP, ang inisan na informasyon man, digdi sa luwas kay Bahal si Boy, Ange Galero, DCGB. Salamat, Ange. Mientras tanto, 10 minutes bago mag 6 in the morning. Joshua Bino, may dagdag na report. Kami, Joshua. Yes, good morning, Giti. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag na Bareta, inaning buhay. Asin nagpapataw-pataw sa kadagatang sakop kan barangay Victory Village, Legazpi City. Ang lawas kan sarong babae kan ini mariparo kan mga otoridad harami sa lugar.
Susog sa report kan Legazpi City Police, bandang alas 10 ang pagkaaga sa hapon, kan madiskubre ang bangkay kan biktima. Pangyari. Tulos man na nakaabot ang nag-responding grupo hali sa Philippine Coast Guard, asin matariumpong na ihawas ang lawas kini sa kadagatan sa nasabi ng lugar. Sa initial briefing report, dainin pagkakabisto ang babaeng biktima, alagad igwa inimin tato sa sayang tuong kamot na nakasurat Charlie. Mientras tanto, nagsaparman inimin mga minor wounds, mga gasgas asin lugad sa sayang tuhod. Bantang ang mga otoridad, naka-recover nin sarong salit na kutsilyo sa iyang bulsa. Mientras tanto, sa follow-up tango niya na pagkaaga, kasubang gitabi ipipikan formal na magpasyar sa ipatura kan Legazpi Police, ang kaparyentes kan biktima. Kung sa insusog sa istorya, ang tugang kan biktima, iyo ang nakaresebi ng cellphone call, pikinformaran ini, may kinaraman sa nako ang lawas kan babaeng biktima. Kan makaresebi ng mga litrato, positibo kayo ng binisto ang biktima na si Certain Tricia, 18 anyos, residente kan barangay Bontonan, Camalig, Albay. Susog sa inda, alas 2 ang hapon kan Pizza Gis, kan maghali sa indang residensya ang biktima, tangali ng tagpoon ang sayang mga kabarkada para sa sarong jamming digdi sa syudad kan Legazpi. Sagkot dipi sa mangyari na ining day pinaglalauman kasood na. Kung kaya ngunyan, para gusto ang pinag-aaram kan mga otoridad, ang totoong nangyari sa biktima. Pangyari ano? Nailing ko sa picture kan. Sa may nagpadala sa kuya. 18 anyos pala nito? 18 anyos, BP. Kairak man ano? Ano nangyari daw kay yan? Okay, sige. Okay. So, yung tabi, BP. Okay, na-recover na kang pamilya, no? Nakuha na kang pamilya? Nabito na BP ka na pamilya. Yung medyo sa salvation sa barangay Bonot. Nadawa naman din kan pamilya. Positibong tig-identity ka rin tabi, BP. Ayan. Okay, sige. Okay. So, yung tabi, ang mga dagdag na report, nakasurat sa police record kay Legazpi Police, Joshua Pino. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa luwas. Mga tugang 7 before 6 in the morning. Didi po sa tuyang programa sa Morning Hirit. O sa may mga birthday o naubos-ubos na kasabago sa mga birthday celebrants natin. So may happy birthday pala kay Rose Espartines. Maray na aga po. Good morning, Kuya Hen. Kaya bagatabi nag-urulian mga tao, tawar at sinapanggasto sa evacuation. Kay po center, kay po ang tabi kay kwarta bako sa na-relief kasi gastuson mag-araw-araw nila para maisip man na nakatukaw sa to para sa mga daina magparauli tamay mga tios papa no. Tao kaya iyan nakaipuhan pag-adalan nila. Yan. Alright. Mga reaksyon kan sa tuya tabi na mga kababayan tungkol dyan mga tugang sa bagay na yan. Maray na agad tabi Mr. M. Regards tabi sa mga taga San Roque, Legazpi. Nagatuto kami digdi. Kumusta na po si Mayon? Ang latest po sa Mayon Todod na may schedule interview kita kaya. Ang latest po sa Mayon, mga tugang kan sa bagong as of June 12, 2023, alas 3 din maaga, may pinaluwasin dang advisory from MDRMC. Nangyari daw ang pagluwas nin lava sa Bulkang Mayon na nagpuon kasubanging alas 7:47 nin Banggi. Nagsunod po sa abiso kan magsunod daw sa mga abiso kan mga otoridad. Ito kasubanggi mananggad medyo madalom lang sukan, medyo natatahoban lang sa crater kang bulkan, pero may nagluwas ako duman sa samuyang kuan, sa samuyang natad na iling ko so purukan Mayon may nagbubulos na lava mga tugang hali dyan sa crater. Kaya gari naglalala lugod ano ang sitwasyon, kaya abangan tayan sa mga maabot na aldaw. Ta sabi bagakan Fivox Manila, mga tugang sa nagruluwas na mga bareta sa lado nasyonal, posible daw tabi na magkaigwaki kwan, magkaigwaki alert level 4, alert level 4, mga tugang an Mayon Volcano sa mga maabot na aldaw. Ano, kung iyan magapadagos mga tugang kan siring na aktibidad. Yan. Okay. Mga tugang 5 minutes bago mag-alas 6, magbabalik po kami. Magalipas lang kayo ni. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Initabi si Kapitana G. Samaro Mobio, ni Kanablang Bulod Pidoran Albay. Idi sa mga kabubuldan nin Pidoran, pirmi kaming pinagbisita ni Congressman Didi Cabredo. Tinuruan niya kan mga tao idi na maghigos, magtaranom, tanganing magkakaayuning pagkaon. Kantugon samo ni Kong Didi Cabredo, idi magpara asa sa gobyerno. So mga kababaihan, tinabangan niya nin magkakaayunin kapital para magkanegosyo. So mga asawa nin kababaihan, tinabangan man niya na magkatrabaho. Payaba kami ni Kong Didi Cabredo, kaya payaba man siya. Serbisyong progresibo sa tercer distrito nin probinsya ni Albay. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule sin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule sin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Maugmang ibinabalik kan DZGB ang programang Lakaw Maghiras Year 2. Sarabay na nagbabaklay bilang magturugang. Maghiranyog kan katotohanan susog sa katukduan kan kagurangnan. Maugma asin sarabay na maglingkod sa banwaan. Marina, sabay na. Lakaw asin maghiras. Sa programang ini, sa indong makakaiba, si Monsenyor Crispin Bernarte. Alas 2 ng hapon kada Biyernes. Lakaw Maghiras Year 2 sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6 ninaga sa DCGB asin sa Pilipinas. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang, Happy Independence Day po sa Saindo Gabos. O yapang headlines kan mga darakulang bareta ngunyan aldaw.
Mga residente sa Tulong Purok sa Barangay Lidong, Asin Purok, Sarong Purok sa Sitio kan San Antonio Fidel Sortida, na sa halangkaw na peligro kan pagtuga kan bulkan mayon, pipaibakwar ni Mayor Jun Aguas ngunyan aldaw. Office of the Civil Defense preparado nataparan ang kakulangan asin pangangaipo sa logistics kam probinsya ng Albay sa mayon volcano operation sigon kay Asik Alejandro. Salado National 33 million pesos na tabang itatao. Kan Speaker's Office asin tingog party list para sa residenteng apektado kan pag-alboroto kan bulkan mayon. Mga residentes kan Albay dapat magsunod sa LGU katakod kan patakot kan pagtuga kan bulkan mayon sigon kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Nangyaring aberya sa NAIA Terminal 3 kanakaging aldaw dahil kinaraman sa naging problema kang Enero 1. Sa ibang nasyon, US Secretary of State Anthony Blinken ilalawos na ang biyahe sa China. Sa business news, presyonin mga produktong petrolyo, maaumento rin sobra piso, efektibo Hunyo 13, alas 6 nin aga. Health news, sobrang hilig sa pagkaon ni steak as in Korean food, sangyupsyal. May peligro palan sa salud. Abangan sa taod-taod lang sa GB News Express. Detalyes mga tugang kan mga bareta sa lado lokal bilang pag-andam sa peligro ng pyroclastic density current na magbubulos sa basod gali efektibo. Kasabagong alas 6 nin aga Hunyo 12, pipaibakwar ni Mayor Jun Aguas ang mga residentes na sakop kan Purok 1, Purok 3 asin Purok 5 kan Barangay Lidong, asin mga residentes kan Purok 6 kan Sitio San Antonio, Barangay Fidel Sortida, Santo Domingo, Albay. Sigon kay Engineer Ed Balidoy, spokesman kan Incident Management Team kan lokal na gobyerno kan Santo Domingo na ang lakdang susugman sa kamautan na maging ligtas ang mga konstituentes sa anuman na peligro na darakan pag-alboroto kan bulkan mayon. Enot kay ni sinabi ni Mayor Jun Aguas na preparado ang lokal na gobyerno para susteneran ang pangangaipo kan mga residentes na madagos para mientras sa mga designadong evacuation centers. Mga tugang nakahanda ang gobyerno nasyonal na taparan ang kakulangan as iba pang pangangaipo kang probinsya pag-abot sa logistics sa nagpapadagos na mayon volcano operation. Inan sinabi ni Office of the Civil Defense Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro. Kapag bisita kay ni Salbay kanakalihis na aldaw kung saan makikipagkomunikar ini asin koordinar sinda sa manilain na lokal na gobyerno para maibitaran ang surusuan sa mga evacuation centers. Masiguro ang pagkakaigwanin malinig na tubig asin mga comfort rooms kay puhan man na magsunod sa international standard pag-abot sa numero kan mga pamilya kada classrooms. The national government is here, not just OCD, and soon, mga other partner agencies will be coming. But yung isa-isang papunta dito does not mean that we are not coordinated. No? We have certain protocols. May mga lead agencies tayo sa terms of WASH, nandiyan si DOA, terms of logistics, OCD, sa food and non-food item, nandiyan si DSWD. These are all, in a way, coordinated because we have existing protocols or response plans that we are following. We would like to ensure the public that the government is here. We have a working system and we'll be addressing yung mga gaps and that we will work closely with the local government. Nagipaghuron man si Andro kina NRDRRMC Bicol Chairperson Claudio Yokot kay bahanan mga miyembros kang logistics cluster para mahiling ang kahandaan kan kada miyembro sa pagresponde sa pagsabog kan bulkan. Hinagad man ni Regional Director Yokot sa mga miyembro kan logistics cluster na magsumiter nin inventaryo kan sa indang gamit asin mga equipment. Oras mga tugang sa Pilipinas, 5 minutos po makalipas ang alas 6 nin aga, mga tugang sa DZGB. Conjugal room para sa mayon evacuees gigibuhon arayo sa evacuation center. Al Armario sa report. Mapagibo ng conjugal room
na munisipyo, siyudad sa lambang evacuation center para sa personal na aktibidad kan mag-agom. Yan ang saro sa mga plano pagkatapos na nag-share si Alcalde Crisel Lagman Luestro sa meeting kan sa indaman naging experience sa Tabaco City na nagpagibo talaga ng conjugal room para pero harayo ini sa evacuation center dahil suropugman ang mag-agom na evacuees na maglaog. Aircon pa ang pinagibo kan Tabaco. Gusto man ni Arogon kan ibang LGUs na may mga mayon evacuees dahil tapikilaoman na haloy-haloy na matiner pa ang mga mayon evacuees sa evacuation center. Problemado man ang mag-agom sa personal na pangaipo. Kaya ang question ni Mayor Crisel Lagman, conjugal room harayo sa evacuation center na plano man ining gibuhon kan ibang LGU. Alarmario, DCGB. Mga tugang nagbutwa po ang bagong lava dome sa bunganga kan nagpapadago sa pag-alboroto kan bulkan mayon. Inang kinumpirmar kan FIVOL o Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Sigon sa ahensya, nasabing lava dome nakuhanin litrato sa pagikan mayon Volcano Observatory bandang alas 5:45 ninaga kan Sabado, Hunyo 10. Sa anunsyo kan FIVOLX, nagbubutwa ang bagong summit lava dome sa mayon volcano. Matapos na maibusol ang dating dome sa bunganga kan bulkan na nagresulta sa rock falls asin sa primerong semana kang Hunyo ngunya na taon. Nakitaas man giraray sa alert level 3 ang bulkan mayon dahil sa langkaw na aktibidad kini. Sarong volcanic earthquake asin 177 na rockfall events ang narehistro sa laog ng 24 oras kang Hunyo 11. Nahiling man ang banaag o crater glow mantang ang sulfur dioxide emission uminabot sa 1,205 na tonelada. Katamtaman ang pag-aso na napadpad sa sirangan na parte kan bulkan asin hubagon umay ground deformation ng bulkan susugman sa ekipahes kan FIVOLX. Report hali po dyan sa luwas. Magkaiba si Jimmy Nasalita. Dahil na inabot kan oras ni DSWD Secretary Rex Gatchalian kan kaaging Sabado na bisitahon ang warehouse digdi sa laog kan compound kan Provincial Engineer's Office sa Barangay Salugan ang DCGB News kay Riba sinda Provincial Engineer Dante Baclao mga members kan Philippine National Police, Philippine Army kuta na iyon ma-serving security kan DSWD Secretary iyon nakaabot digdi kung sa digdi personal na nahiling niya to ang renibong mga kartonin na food packs pano ang budiga digdi sa laog kan Provincial Engineers Office na nag-asikaso kani iyo ang DSWD. Katapos digdi nag-proceed sinda Provincial Engineer Dante Baclao sa Apaw o Provincial Bounty Village sa Barangay Kabangan Kamalig kung sa inigwapanin sa rong pigya papatapos na budiga kung sa oras na matapos na ang flooring kani pwede pang lauganin mga stocks nin mga pagkaon na pang-ayuda sa mga nasa evacuation centers para habang yaon sinda sa mga evacuation center masigurong kayang suportaran kan gobyerno ang mga pangkapta sa pagkaon kan mga evacuees may kinaraman sa pagkaon ngunyan na nasa state of calamity ang probinsya ni Albay dahilan sa alboroto kan bulkang mayon. Mga dagdag na balita, dahilan sa pagitaas sa alert level kan alerto kan bulkan mayon ipinag-orde ni Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co para ihanda ang mga magkanganigong tabang kainis sa komunidad na mag-evacuar sa saindang mga residensya. Binanggit ni Co na nakapagtaw sindanin pagkaon, tubig, istaran asin tabang medikal sa mga pamilyang nag-evacuar dahil sa aktibidad kan bulkan mayon. Sigon kay Co, nagkoordinar naman ang Ako Bicol Party List sa mga lokal na gobyerno o mga lokal na gobyerno magkakanigong ahensya sin iba pang organisasyon para sa tultol na hatod nin tabang sa komunidad na apektado kang krisis. Binisita man ni Ako Bicol Congressman
Jill Bungalon as in Department of Social Welfare and Development o DSWD Secretary Rex Gatchalian, by Governor Rex Lagman kung saan nagkaigwasindanin pagtiripon kaibahan ang local chief executives na apektado kan aktibidad kan bulkan mayon. Sinundan man ini kan pagbisita asin pag-inspection ni Gatchalian sa DSWD warehouse sa Bugtong, Legazpi City asin Pawa warehouse. Binisita man ni Congressman Bungalon asin Secretary Gatchalian ang evacuee sa Daraga na apektado kan pagputukan bulkan asin sinda ma-distribuer nin food packs. Iba pa niya tong mga bareta, mga tugang sa lado lokal bilang kan mga personang pig-evacuar sa Albay uminabot na sa 14,000 sigon sa OCD. Report kay Ans Galer. Sumilakat na sa 14,376 ang bilang kan mga individual na pig-evacuar sa probinsya kan Albay dahilan sa pag-alburuto kan bulkan mayon. Ini ang latest na impormasyong ipinagpaabot sa DCGV News kan Office of the Civil Defense o OCD Bicol kung saan kung pwesto ini kan mga nasa loob kan evacuation center asin nasa luwas kan evacuation center o ini mga naglipat na sana sa mga kapamilya o kamilbid na mga harunga. Mga nasa evacuation center, nasa 13,792 ang bilang kan mga persona na kumpersyonin 3,783 na mga pamilya. Mientras na ang mga konsideradong outside evacuation centers uminabot man sa 584 na persona o kaya 156 na bilang man kan mga pamilya, lalo na sa mga apektadong mga LGU o kaya yung mga residentes na yaon sa laog kan 6 km permanent danger zone. Kung sa OCD Bicol, sa pangyayot ni Regional Director Claudio Yucot, panagos ang pag-monitor kan sa indang team sa mga posibleng madugang pangbilang kaini sa mga maabot na oras urog pang may mga LGU pa kunyan na panagos ang pagkondusir kan siring na evacuation procedures. Mientras tanto kinonfirma naman ngunyan kan Office of the Civil Defense o OCD Bicol na uminabot naman sa 20 million pesos kantidad din asistensya na inahingi tao sa mga evacuee sa paagi kan DSWD National asin Regional Office ang mga LGU asin man mga pribadong individual. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGV. Mga tugang, nasa 52 na mga employers ang nakatalaan na magpartisipar asin mag-ofrecer nin 11,500 na job vacancies sa gigibo na Independence Day Job Fair ngunyan aldaw sa SMC de Legazpi. Sigon kay Public Employment Service Office Head Dodge Ranyeses, naugma siyang marhay dahilan tagiraray na nakabalik ang face-to-face na aktibidad. Makalis ang mapindyente dahil sa COVID-19 pandemic. Nagalaom si Ranyeses na magiging matarayong po na aktibidad dahilan ta nagkaperang bulan ninda ining pighandaan ng katuyuhan iyon makatabang asin mataunan in pagkakataon ng mga Legazpeño asin publiko na makakuanin dagdag na trabaho. Mga tugang, saro pong 60 anyos na lalaki na ospital matapos hold upon asin badilon ninday panabistong suspetsado sa Barangay Burgos, Daraga, Albay. Joshua Bino, mga tugang sa report. Sa ospital, iginalagan ang sarong lalaking biktima matapos ining hold upon dahil pa na kontento binadil din dahil pa nabistong suspect alas 2 ang hapon ka nakaaging aldaw sa Purok 3 Barangay Burgos, Daraga, Albay. Binisto ang biktima na si Certain Domingo Nebres, 60 anyos, residente kan Barangay Tinago, Kamalik, Albay. Susub sa investigasyon kan mga otoridad, ang biktima asing kari ba kay ng driver iyo ang lunad nin sarong tricycle may sakay na sarong buhay na baka. Halian mga inis sa Barangay Villahermosa asin pauli dyan sa munisipyo kan Kamalig. Pag-abot harani sa Barangay Burgos Elementary School, hinapaan ang mga ini nin duwang lalaking suspect. Tinutukan nin badil rason para dumulag ang biktima.
alagad pinaputukan ini asin tinamaan sa iyang lubot. Matapos ang insidente, pinabagkan duwang suspect ang tricycle na pinaglunadan kan biktima. Naidalagan pa man ini sa sarong ospital naidalagan ini sa sarong ospital. Asin ngunyan padagos na nagpaparahay mantang ang suspitsados iyon padagos pang pinagahanap kan mga otoridad na recover sa crime scene ang duwang baseho nin bala benday paaram na kalibre nin badil. Nakadagdag na bareta, Josh Mabino, DG. Pinagiramdom kan Department of Trade and Industry o DTI Albay ang gabos na paratsenda sa merkado publiko, mga supermarkets, groceries, bakeries, hardwares, as in water refilling stations na magsunod sa provision kan Price Act o Republic Act 7581 o ang price freeze sa mga basic commodities sa laog ng 60 aldaw. Ina nakapalaman sa Memorandum Circular number 040/2023 na permado ni DTI Albay Officer in Charge Provincial Director Noel Bunao matapos iperarom sa State of Calamity ang bilog na probinsya kan Albay dahil sa pag-alburuto kan Bulkan Mayon na sangunya na sa Alert Level 3 ang mga mapapatunayan na mabayular, matatawanin magkanigong penalidad. Duwang suspitsadong drug pusher arestado sa Primer Distrito kan Albay. Report kay Jomar Bien. Arestado kan mga autoridad ang duwang suspitsadong drug pusher digdi sa First District kan Albay sa nakalis na weekend sa Banwaan Kantiwin na dakop si Edwin Paresia E. Cristo, 18 anyos pa sana ini, residente kan Purok 6, Barangay Bagong Bayan, Tiwi, Albay. Ini matapos na maglansar ng bypass operation ang autoridad kontra sa saya duman mismo sa naunang bita na barangay. Apat na suspect ang pinagtutubo na Cebu ang nakumpiskar kan mga autoridad digdi kay Paresia. Sa syudad kan Tabaco, na-arrestar man sarong laborer dahilan man sa bypass operation na ginibukan mga autoridad kontra sa SAIA sa Barangay Panal, Tabaco City. Ang suspitsado si Erickson Acuña y Valenzuela alias Rick, 28 anyos, soltero, laborer. Bago pa sarang ma-identify na drug personality kan Tabaco City Police Station as in residente kan Purok 1, Barangay Santo Cristo, Tabaco, Albay o Tabaco City na kumpiskar sa bypass operation ang .63 gramo kan shabu na may kantidad na sobra sa 4,000 pesos sa ginibong bypass operation kang naunambitan ng mga autoridad. Yan ang report. Jomar Bien, DCGP. Mga tugang oras sa Pilipinas, alas 6:16 nin pagkaaga, abangan po sa samuyang pagbabalik. 33 milyon na tabang itatao kan Speaker's Office as in tingog party list para sa mga residenteng apektado kan pag-alburuto kan Bulkan Mayon. Mga residentes kan Albay dapat na magsunod sa LGUs katakod kan patakot kan pagbuga o pagtuga kan Bulkan Mayon sigon kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Nangyaring aberya sa NAIA Terminal 3 kanakaaging aldaw dahil kinaraman sa naging problema kang Enero 1. Yan po asin iba pa. Makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Looking for healthy coffee? Here is First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of First Cafe. Compact with 20 active ingredients. Coffee, then dairy creamer, stevia, acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds, moringa, ginseng, agaricus, paragis, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C.
First Cafe, 20-in-1. Healthy, organic herbal coffee. Something different. Distributed by Unique Beverages Trading. Ang First Cafe ay mabibili sa mga sumusunod: TGP Legazpi and TGP Daraga, Legazpi Generic, Legazpi Public Market, Yashana Mall Supermarket, TGP Albay, Ultra Drug Albay, Creams Variety Shop, LCC Mall. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2 Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. GB News Express. GB News Express. Nasa totalmenteng 33 milyon ang kantidad din ayuda na didistribuer kan Speaker's Office kay Bahan ang tingog party list para sa apektadong residente sa probinsya kan Albay. Kasunod kan padago sa pag-alboroto kan Bulkan Mayon. Ini sa pagi kan cash as in kind na mariresibi kan mga residentes na puwersahan na ipig-evacuar sa naka-star sa laog kan 6 kilometros na permanent danger zone. Sigon kay Speaker Martin Romualdez, asin tingog party list Representative Bieda Marie Romualdez, asin Jude Asidre. Nasa tig 1 million pesos na kantidad din ayuda ang itatao para sa tulong distrito sa probinsya kan Albay. Ang apektadong lugar hali sa 1st District sa lindong ni Congressman Edsel Lagman, 2nd District sa iraram ni Representative Joey Salceda, asin 3rd District sa lindong ni Representative Fernando Didi Cabredo. Nangapudan si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga apektadong residentes kan Albay na magsunod sa direktiba kan sa indang local government units para masiguro ang sa indang kaligtasan kasunod kan patakot kan pagtuga kan bulkan. Ang pahayag kan Presidente kay ginibo sa likod kan pagsairarom kan probinsya kan Albay sa state of calamity. Sinabi ni Marcos na ang padagos na pag-evacuar sa pamilyang nakalaog sa 6 kilometros na permanent danger zone. Asin sa ngunyan, nagtitiner ang mga inis sa mga evacuation centers ang national government sa pagikan DSWD tulos na magtataonin ayuda asin suporta sa mga kababayan na posibleng maapektaran kan pagtuga kan Bulkan Mayon. Inaktibar kan Philippine Army ang disaster unit kaini sa nagapadago sa pagbantay sa Bulkan Mayon. Sigon kay Colonel Sir Zerses
Trinidad, Public Affairs Chief kan Philippine Army na kasabay kan nagapadagos na monitoring kan gobyerno sa aktibidad kan bulkan. Pinahiro na kan Philippine Army ang 9th Infantry Spear Division para bilugon ang Task Force Sagip. Ang Task Force Sagip na matutok sa Humanitarian Assistance and Disaster Response o HADR operation sa lugar. Kung saan tulos ining magkoordinar sa Office of the Civil Defense 5 asin lokal na gobyerno sa mga lugar. Sa ngunyan, regular man ang komunikasyon sa pagultanan kang 9th Civil Military Operations. Kang 9th ID kaibahan ang 504th Community Defense Center, 5th Regional Community Defense Group, asin iba pang friendly forces para sa anuman nagigibuhon na operasyon. Sinabi ni Colonel Trinidad na nainot nang inaktibar ang 903rd Infantry Brigade na may sakop sa probinsya ni Albay, Sorsogon, asin Masbate. Ang emergency response team kaini mantang nagtabang naman ang 31st Infantry Battalion sa ginibong mandatory evacuation sa mga residentes na nasa iraram kan 6 kilometros na radius danger zone. Maatinder si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga aktibidades kan katakod kan ika-125 anibersaryo kang aldaw ning katalingkasan. Base sa abiso kan Malacanang, magiging parte ang presidente sa pagitaas kan bandera kan Pilipinas asin wreath-laying ceremony sa bantayog ni Gat Jose Rizal sa Rizal Park, Manila. Katakod kaini, hihilingon man ni Presidente Marcos ang aldaw ning katalingkasan Grand Parade sa Quirino Grandstand. Na po ng event kan alas 8 nin aga, ngunya na aga alas 5 nin hapon, gigibuhon man ang 2023 Independence Day Vendi Honor sa Malacanang para sa mga foreign diplomat. Magigiramduman na pinag-orden kan presidente ang pagkrearin Interagency Task Force para sa preparasyon sa selebrasyon kang aldaw nin katalingkasan. Nahanap na sa Europe ang iconic na painting ni Juan Luna na Hymen o Anong pag-pronounce kayo ni Paringmar? Paringmar, anong pag-pronounce tabi kayo ni? Lag mo na tabi si Paringmar, Paringmo Jay? Hymen o Hymeni. Hymen o? Hymeni. Pagkatapos ng sobra sa sarong siglo na pagkawara, pinagkonsiderar bilang Holy Grail of Philippine Art ang obra tinakbanin bronze medal sa 1889 Paris World Fair, tampok ang kasalang Romano. Dahiling man ang obra maestra pon kang ini o day nahiling ang obra maestra pon kang ini nasa pagsadiri ni Luna sagkod sa iyang pagkagadan kang 1899. Kanakaaging aldaw ang obra na discovery kan art collector na si Jaime Ponde de Leon. Pagkatapos in maabot sa 10 taon na paghahanap, nakadisplay ngunyan ang painting sa Ayala Museum sa Makati City bilang pagirumdom sa ika-125 aldaw nin katalingkasan kan Pilipinas na Hunyo 12. Makikisumaro ang Manila Cathedral sa gigibo pagirumdom sa ika-25 taon na anibersaryo kang aldaw ning katalingkasan ngunya na Hunyo 12. Sigon sa report kan CBCP News, open house ang Manila Cathedral sa side chapels, crypt asin choir, loft poon kan alas 5 nin aga, sagkod alas 6 nin banggi. Sinabi kang rektor kan Manila Cathedral na si Monsignor Rolly de la Cruz na ang open house may kamautan na ma-apresyar kan mga tao ang mayaman na istorya asin kontribusyon sa kultura kan Manila Cathedral sa ginibong pagiging accessible sa mga tao kan pigasabing restricted areas. Ngunya na nagalaom si Monsignor de la Cruz na magugustuhan kan mga tao ang ispersos na inagihan kan reconstruction kaini. May libre na guided tours pon alas 10 in aga sagkod alas 3 in hapon para sa mga gustong maaraman ang kasaysayan kang cathedral. Igamanin misa alas 7:30 in aga asin alas 12 nin udto asin prime organ mini concert asin alas 9:30 in aga asin alas 1:30 nin hapon. Inang primerong pagkakataon na magiging open house ang katedral poon kan magtama ang pandemya sa COVID-19.
na may 3 taon na ang nakalihis. Nakatalaan na magkondukta din public hearing ang Commission on Elections sa COMELEC sa tahukan pangapudan na ipag-oktaba ang Barangay Asin Sangguniang Kabataan elections sa Negros Oriental. Sigon kay COMELEC spokesperson John Rex Laudianco, sinabi kan poll body nagigibuhon ang public hearing tanganing ma-assess ang presenting sitwasyon duman sa probinsya, partikular sa peace and order status. Pagkatapos na aramon ang mga sentimiento kan namanuan katakod kang propestong pag-oktaba sa nagraraning barangay asin Sangguniang Kabataan election sa probinsya. Sigun sa COMELEC, ang nasabing lakdang nag-ugat sa pangapudan ni Senador Ronald De La Rosa, chairperson kan Committee on Public Order and Dangerous Drugs, asin Senador Francis Tolentino para ipag-oktaba ang nasabing eleksyon sa ginibo kaining Senate inquiry sa paggadan kay Negros Oriental Governor Roel Degamo. Sinabi kan poll body na sigon sa mga senador, base man sa nagluwas na survey, pabor ang mga namanuaan sa Region 7 na ipag-oktaba ang local election sa saindang lugar. Ipinahayag kan COMELEC nagigibon ang public hearing sa lambang syunad, banwaan asin mga barangay sa probinsya sa tabang kan security partners kini gikan sa PNP, AFP asin sa pagi kan Committee on the Ban on Firearms and Security Concerns. Nakatalaan na magbakal ang Philippine Coast Guard o PCG nin drones para mapakusog an sa indang operasyon. Sangon niya na aldaw, 2 nasyon ang nagtangro nin grant sa Pilipinas para sa prototype drones. Pinuunan man ang testing sa mga babakalon na model nin drones, partikular na may kakayahan na mag-monitor ni distansyang 50 nautical miles o 50 nautical miles. 50 na drones ang inisyal na gustong bakalon kan PCG para sa indang distrito, pero nakadepende man giraray ini sa aprobaran kan gobyerno. Piglinaw ni Manila International Airport Authority o MIAA Acting General Manager Brian Ko na daing kinaraman sa mga pasilidad na nangyaring power outage kanakaging aldaw sa Ninoy Aquino International Airport na iya Terminal 3 arog kang Enero. Sigon kay Ko, dainin dapi galaoman ang pagkawalat kan ginabit na tester kan M Service Technical Team kung sa insinda nagpautob nin electrical audit. Ilan kay ni nagkaigwan in short circuit sa linya kan Meralco kaya nawara ang supply nin kuryente sa aeroperto kan Sabado. Ang nasabing aberya naganin in batikos gikan sa mga pasahero asin concessionaires kang naiya. Alas 6:32 mga tugang sa Pilipinas sa samuyang pagbabalik US States o Secretary of State Antony Blinken mabisita sa China. Bareta sa negosyo, presyo kan produktong petrolyo maumento sa aga, piso tabi ang maging effect ang magiging presyo sa ilalangkaw kaini alas 6 nin aga. Health news para duman sa mga sobrang hilig sa pagkaon nin steak asin Korean food sanggupsal, may peligro palan ini sa salud. Makalipas lang kay ni GB News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indocang Climex Forte. Climex Forte available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina
at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang bagong lasang pinili ng regular beer drinkers, Paraiso Beer Big Honey. Bagong Paraiso Big Honey, citrusy, aromatic at refreshing. Ang tunay na nakakabighaning lasa ng beer. In a blind taste test certified by Octa Research, ang Paraiso Big Honey ay mas nagustuhan ng 6 out of 10 beer drinkers in NCR compared sa ibang beer na may 5% alcohol. Tikman ng mapatunayan, a taste of Paraiso. Drink responsibly. Tikman ang Paraiso Beer. Only 110 pesos SRP for 1 liter. Drink responsibly. GB News Express. GB News Express. Mga tugang ilalawos po ni US Secretary of State Antony Blinken ang biyahe niya sa China. Ngunya na bulan, nasabing biyahe haloy ng napindyente dahil sa nagkukusog na tensyon sa pagultanan kang Estados Unidos sa China. Sigon sa US State Department na mabiyahe sa China si Blinken sa maabot na Hunyo 18, bigla man na makakahuron kay na nagkaplang opisyal kan China na kinabibilangan ni Foreign Minister Qin Gang asin posibleng maging si Presidente Xi Jinping. Magigirumduman na kinansila ni Blinken ang biyahe kay ni kan Pebrero dahil sa isyu kan Chinese spy balloons na nahiling sa teritoryo kan Amerika. Nakatalaan na magbisita ngunya na bulan si Japanese Prime Minister o Japanese Emperor Naruhito asin Japanese Empress Masako sa nasyon kang Indonesia. Itinilaan na nasabing state visit sa maabot na Hunyo 17 sa God 23 ngunya na taon kasunod kan invitasyon sa enda ni Indonesian President Joko Widodo na magbisita kay ito ang duwa sa Tokyo kanakaaging taon. Sa sarong pahayag sinabi ni Japanese Minister Fumio Kishida na pigilauman na mas papakusugon pa kan aktibidad na ini ang relasyon asin pagiging mag-amigo kan Japan asin Indonesia. Inang kainot-inoting pagkakataon na makondukta ni state visit ang duwang halangkaw na official kan Japan sa nasabing nasyon pon kan magtoko sinda sa Chrysanthemum throne bilang emperor asin empress kan taon 2019. Magigirumduman na kanakaaging bulan inot naman na inimbitaran ni Kishida Widodo na mga tinder sa Group of 7 Summit sa Hiroshima, Japan. Ninatindiran man kan iba pang leader gikan sa iba-ibang mga nasyon. Business News. Mga tugang, para po duman sa mga nagkukonsumo ng gasolina sin krudo, nakatalaan po na mag-itaas ang presyo ng produktong petrolyo efektibo alas 6 din aga, Hunyo 13, 2023. Inang abiso kan mga oil companies kung saan magawalat o magkakawat sa aumento sa presyo kan gasolina sa kantidad na piso sa god 1.50 kada litro. Ang diesel malangkaw manin piso sa god 1.60 kada litro. Mantang ang kerosene malangkaw manin piso sa god 1.35 kada litro. Ang pinal na oil price adjustment ipapaskil dyan auto sa mga oil companies. Sigon sa mga eksperto, ang oil price increase ngunyan dahilan sa desisyon kan Saudi Arabia na bawasan ang saindang oil production. Health News. Mga tugang, kasabay po si News Director Mar de la Cruz para duman sa mga parakauntabi ni steak asin ang sikat mga tugang na sangyupsyal na makukuha dyan po sa satuya na mga palibot asin lakop na ini sa Pilipinas. News Director Mar de la Cruz, good morning. Come in. Good morning, BP. Kung mahilig ka sa mga steak o kaya Korean food na samyupsal, magdangog na rin.
Ikon sa mga eksperto, maski masiram na kaunon, dasok sa benepisyo araw kang protina, iron, vitamin B12, zinc, as in iba pang mahalagang nutrisyon, importanteng maraman ang mga posibleng pagikanan maninhelang sa pirming pagkaon kini. Ginawa nito ka mga eksperto sa salud na hindi pwedeng pagikanan ng ibang helang araw ka ng heart diseases, as in cancer. Taro sa mga dahilan kung ataan mga unprocessed meat, pwedeng may konektar sa peligro ng heart disease, iyon na lang na salt content, hindi man konektar sa high blood pressure. Kapailing man sa pag-aadal na ang parehong processed as in unprocessed red meat consumption may connection sa sarong mas ialangkaw na peligro ka nagkapirang klase ng cancer lalo na ang mga colorectal as in breast cancer. Kaya day talaga may iwasan, eat in moderation, as in orog sa gabos, pirming magkonsulta sa inyong mga doktor para ma-monitor ang kondisyon kan salud. Health News from Newsbase, Mardila, Dainiba. Mga tugang bareta sa kamugtakan kampanahon, kay ba po si Ariel Samodio, Kampag-asa. Ay na aga po. Para po sa satuyang weather forecast na kaluwas na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Shedeng Kanso Banggi. Sa ngunyan, padagos man na nakakaapekto ang duro sa bagat sa bilog na Luzon at in Visayas. Sa Kabikulan, nilalauman ang bahagyang mapanganoron sa kudsa mapanganoron na kalangitan na kung saan niya anuman ang tsansa ng mga pulong-pulong pag-uran o pagkikilat, pagdaguldol. Katamtaman na duros na hali sa timog sulnupan na mamamatean na may katamtaman na pag-alon kan kadagatan. At tinatayang agwat ang temperatura sa maghapon, 25 hanggang 33 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:18 nilaga, masulnop at yan alas 6:11 nin hapon. Aliligid sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Mga tugang yang pandetalyes kan mga bareta, ngunyan pong aldao, sinurat po ni News Director Mar de la Cruz, Jenny Balyaran, Angel Mustasa, asin siring man po mga tugang an sa tuyang bilog na tropa sa newsroom kan DCGB. Siring man kay Banyato dyan sa report an Mega Force Patrol. Mga bareta sa lado lokal. Katuwang mga tugang an Pag-asa DOST sa kamugtakan kampanahon. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores na inyong lugar. University of Nueva Cáceres is your best bet for student life experience and employability. Hatid ng UNC ang flexible learning modalities, modern facilities, success coach until graduation, at mahusay na student programs para dama mo ang alagang UNC mula enrollment to employment. Pinagtibay ng UNC ang industry at employer partnership with professors who are industry practitioners upang masiguro ang mataas na employment at national board exam passing rates. Patunay nito ang UNC alumni at board top-notchers. Be future ready at UNC. Enrollment starts on May 22 in all levels for school year 2023-2024. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now! Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago.
pwedeng ikasal, o maging single. Pwedeng maging konsentidor, o maging suwabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang Ginto. Ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa sa DCGB Morning Hirit po ini. Ngunyan pong aldaw nin Independence Day. In the morning! Henry M. in the morning! Ano kayan mga aktibidades diyan sa luwas, ano? Ha? Ano kayan mga aktibidades, mga tugang ngunyan na aldaw? Diyan po sa palibota, ngunyan po na Independence Day. Mga mister! Shh! Mga mister! Natangitapigapod mo kami. Basta, dapat po tayo ay maging malaya din paminsan-minsan. Di ba? Baretang kulalapnit. Kay ba si Joshua Bino? Consistent man si Joshua sa laog na kisarong simana. May fan naman pati. Igwa naman pati ki fans. Igwa naman pati ki hindi ko may nagte-text naman. Garigwa naman adi. Garigwa. Ano ay sandali dapat maraman ta so istorya, headlines istorya ni Joshua. Demo ay ito sandali lang ha. Ito po. May kinaraman mga tugang sa sarong empleyado nin sarong eskwelahan na balik-balik daw pigpa para balik-balikan kan mga estudyante alaga day po naranihan dahilan ta nagdadangadang pasalan mga estudyante si madam daw nakaitaas na ang kiray. Grabe man na. Anong masyado man na. Sige daw, aramon ta daw. Baka kung normal man na maitahalang kaon niya ang kiray niya ta. Ngunyan kaya baga ang kiray mo, pwede mo nang kuritan medyo mataray ang dating. Good morning, Joshua. Yes. Good morning, VP. Morning. Good morning sa mga parantabay. Sa baretang kulalapnit. Si Isay daw ining sarong empleyado sa sarong dakulang eskwelahan. Tigpa para relibak na bipikan mga estudyante. Gibo-gibo man talagang kan iba. Gibo-gibo. Maski si Isay, pigil libak. Pero talagang bako manolo libakon ka. Ano na ngayon, sir? Nga si sir. Pag magayong ng estudyante, para apod. Ano man yan si madam o tamiling nga auto nga yan saro nga yan pogi. Iyo nga pigwa para apod pag nag-recite. Naman sir nga din, naglaog. Maray nga nga girl, magparalaog si sir. Tapos diba naman nag-iro sa kantin, ano na, mapagalong yan yung maestro. Kanakulik ang pipagibo. Kung ano nga yung pipagibo. Pero, nakaukod ba mga kita, girl? Napagal, kadakol-dakol nga kami pagibo. Gari na nga. So, maring, konsyas na nga ang kwan. Maring nga, konsyas na nga ang teacher ta. Dakol ba nga kitang professor nga, kadakol ba na pipagibo? Ano na nangyari kay madam? Yes, DP. Dito para relibak kan mga estudyante. Sa dayda lamang maramihanin marhay. Kawasa man ining si madam. Nagdadangadang pasanay ng estudyante. Nakataas na tulos ang kiray. Mataray. Kung i-describe kan mga estudyante. Nai masabutan minsan. Maedad na BP. Pero gari ngaya babaeng urual daw na may dalaw. Pilyo man mga estudyante man iniman na natapag may dalaw may mga malibong ang payo kaniba?
Minsan baga dito, malibong mananggad. Ay, di ko aram niya. Di ko aram. Siguro, sa iba gayon. Baka sa iba, okay man. Talaga, malibong ang payo. Pag may dalaw? Sa iba? Paano mo na-confirm yan? Basta yun, ha? Delikado naman yan eh. Oo, ngunyan. Ngunyan, BP, ang mga estudyante, yung nagkukubog-kubog ang tuhod, at para ni kay madam. Takot murot ngayang mata mo yaw. Data daw tayning si madam, perming mainit an payo. Sigun BP sa mga estudyante, dapat kuta na siya, permisa nang makatawo. Ta siyempre nga, saro siyang empleyado di gobyerno, at sa iyang pigsisweldo, hali sa pinagpagala na bawis kan tawo. Ayos, ma'am. Pwede ka na makaarog kay Francisco Balagtas. Alat ko na. Pasado na sa buhok. Ano si Madam Daraga? Mayagom. Dahil sinabi. Dahil sinabi ang status niya. Dahil. Kung komplikado in relationship o may permanent relationship. Pa-showbiz. Pa-showbiz. Ano naman si Madam Tamatarayon, man? At ayun nga nagapot. Baka dating ang kira niya, halangkaw man talagang pagkakurit. Ripara man kaya dito, kung tigitarayon ka o dae. Anong problema daw ni Madam? Tindak. Baka kung medyo ngayon malibong ang payaw permita. Alam mo na yan. Abay na kung nag-ibakpit man mo yun, mas lalang malibong. Lang malibong ang payaw kaya to. Oo. Nya no, ano da? Nata. Ano yan, ano? Sabagay, maray man paminsan ang teacher na mahigpit. Buda, medyo mataray-taray, taday na abuso. Kaya lang, pinasubra na, bigtarakuta naman. Correct. Ikaw ganda kung aram na mataray man talaga siya. May pinahibi nga ni. Pinahibi dahil? Basta, gani may pinahibi siya. Una ko, problema sa puso. Siya na minibi. Siya na minibi. Gani. Basta, may chismis, may chika. Kay Madam. Hinda. Ara mo ba ya? An mga estudyante, nako. Man ki teacher nakakalampas sa chirismisan? Turo yan. Baka may teacher? Baka ni teacher? Empleyado? Pag una ko, teacher ini. Bako, empleyado kan? Sarong eskulahan. Alam ko, knows mo ini. Alam ko man pala sa teacher? Bako man. Sala man pala sa example ko. Sala kayang pagdangog ko. Hala man pala. Baka man pala siya teaching personnel. Non-teaching siya. Imbis na, dati-dati kayan, mga teacher, ibang teacher, professors, sa college lalo na, pigurunan ang kan mga estudyante. Teacher nga yan, medyo kuwan ko rin nga, makusuko niya ang appeal. Makaman niya sa gwapo, pero nga ang appeal niya ngayon, makusog sa kuya, ang dating sa kuya, girl. Yung nga patapin mo ngayon maliligo niya magsaulog. Ano yung saro tama niyang teacher niya? Ano man niya? Gari man niya permiso ka. Marinig pala. Kaya pala minsan nakakaduwa. Gari nga pero narigla. Gari pala, non-teaching pala nini. Non-teaching. Okay. Garo aram ko na yan Knows mo talaga. Garo aram ko na. Pag magparataray-taray ka, kung hindi man nag-evaluate ka ng estudyante pag non-teaching ka, di ba? Maramang ki-evaluation pag non-teaching. Hindi naman lang ang pag-evaluate. Ang sa paron mo, chirismisan man sana. Okay, sige. Okay, Baretang Kululap ni Joshua Pino. Wala man sa pagdangog ko man. Non-teaching pala. Di ba? Bueno. Pasok mo, Jing. Ay, naka-stinger ka na? Naka-stinger. Pasok mo nga. Baretang Kululap ni.
Hello, good morning. Good morning, ma'am. Nata po, kuryente. Garuwara na bagang tao sa kinaban na iba, kundi ika na sa nabuda sa nagreklamo. Ang mga flowering words mo, madam. Gari, gusto ta ka, madam, pa mong ki Jim's Coffee talaga. Ang mga style mo. So, ano da? Kayang may garo baga rice wire din di sa may Buragwis, sa may eskwelahan. Oo. Nagkukuriyat sa tinampo, more than 1 week na inidikting na iiling ko. Garo ko samo-samuhon o putulon. Kaya lang, Pwede mo, madam, iyang guyo doon. Gibon mong balaybayan. Grabe na digdi grabe na ang kinaban adi. Ano na ini? Maski na sana kaya gayud ika o. Pero, madam, bako ang kuryente, Bako kuryente, ang cable gayod? Hindi, so dako lang rubberized na wire po. Iyo, so gari medyo flat? Umpo. Na black? Garo ano yung tawag dito? Garo medyo ang itsura. Iyo. Ipahalit na, madam. Saan po exact location kaan? Digdi lang po, sir. Aran sa barangay hall. Makay-ani, makasupog. Ay, nata yan. Manangga dapat si... Sa likod kang eskwelahan. Sa likod kang ay sa may basketballan. Dakulo. Ay, kadakul na wire. Nata yan. Nagkapurutol yan. Dakulo nag-aaragod dyan. Dahil nagre-reparo. Inda ka. Dahil masilao daw. Baka may masilao dyan kaan. Mga auto, masabitan. Yan. Bako lang auto. Pag inilid kami ng mga tao. Iyo na nga. Matakot yan kung may nagmumotor. Yan. Nabigla ngayon kung although putol yan. Pero ba ang aksidente ba? Gaday taman aram. Kaya opo, sir. Sila matunon. Pasensya. Special na, madam. Tayo pa iling tatabi, ha? Iyo po. Salamat. Okay, bye-bye. Yan ang sabi na what you call. Oy, mga barangay officials, dyan tabi sa Buragwis. Ano na, boy? Buragwis, maray na hapo, aga po. Sige, tod ta. Ilingon ta daw yan. Mga tugang na nakalaylay dyan na wire sa may barangay hall, buda o tuda sa may basketbulan. Ano ba yan? Hello? Good morning, Manong Rick. Sandali lang. Tanatay nito dahil naghahang na naman. Hello? Migo? Yes, morning. Dahil may labadong, maabot si Solidom. Aha! Bako retired na si Solidom? Ay, baga. Pero bako siyang, ano nga na siyang ngunya? Bako sekretary siya? Sekretary DOST. Doon sa sekretary, Solidom? Opo. Aha. Anong oras, Migo? Ngunyan na malamang yaon na, 7 baga ito. Iyo. Ang P-Box, baga under niya, di ba? Oo. DOST? Pag-asa? P-Box, yan, di ba? Opo. O, sige, Migo. Saan ang direksyon kayo, maduman? Dahil pa akong itinerary. Oho. At yan na may set mo. O, sige. Salamaton, Salamaton. Apo. Salamaton. Alright. Sige, thank you. Yan. Rick Mendoza, mga tugan. Anong dalita? Kung naram, ay lingawon ko si Solidom Palan, mga tugang, Dios the Secret. Lingawon ko siyang apudan. Lingawon ko siyang apudan. Stay number ako kay Secretary Solidom. Kan P-Box pa inipakan. Kanasa P-Box pa po inipirmi ko inipiga apudan. Di ba? Pirmi ko inipiga apudan. Mananggad. Sige, kauron taod-taod. Hello? Hello, BB. Yes, morning. Kasi describe mo kay Lawrence. Garimidmid ko. Garimidmid mo? Oo, may bidong ko pati. Ako din? Palay. Arin duman, nakal baga ko salangan sa pag-isalangan iso. Pagkakpagon ako, teacher, bako man palaan ng teaching. Ano dito? Arin duman? Ang aram po, teaching personnel. Noel? I-describe mo. Bay na magpadago sa Tala City na. Sarabayon. Sarabayon ka na. Tama na. Iyo baga. Iyo. Good yun mo ita.
Arin naman so ito ngayang gwapo ngayan na So, gwapo kayong mabuto kaya pag-apirme. Na malinig ko kaya apirme. Marigi ang apil. Badok? Oo. Bakuso ko kaya ang apil. Bibid mo. Ikaw mismo. Nadangog ko man nga na pagchirismisan nga di ko man aram kung sisay ako nung pigsarautan mo. VP, so dati mong estudyante, Oo. yung kaurong ko. May na pagtaraman sa uro ninong duwa. Tabaga ko naman may taram. Itaram ko kung tagsain. May na pagtaraman sa on the air. Iyo. Tabaga may taram sa imong iba. Baba yung kauron mo. Bay na pagtara. Latusunta ka dyan. Bye. Alas 10 din aga sa Albay Capitol. Si Solidom? Anong si Solidom pa Capitol? Tapos 2 p.m. daw, DIL Secretary Abalos. Madyan, si Mabot si Abalos? Alas 2 ang hapon? Dakulong pila kita ngunyan dapat ang sikason ngunyan. Sa nang briefing kayo ni, ita mo sa kudyan ang detalya. Dakul pa na mabot ngunyan, Secretary Solidom, Secretary Abalos. Maarabot ngunyan. Iyo, maray man yan, nadayaon sin data, magka-interview ta lamang sa tuya at tabi ng programa. Diba? Ang mga arogan na mga pangyaring yan. Hello pa din. Doc. Hello. Pade. Nawawala si Pade. Sa hanap ninda sa bar. Ito sandali lang. Alas 7 na. Sino pa ka para? Hello. Hello. Yes. Si Mabot, si Solidom. Si Solidom, Renato Solidom, Dr. Renato Solidom, Secretary yang kan DOST. Tugang ni Liquido. Say? Ni Liquido. Para pasaway. Ikaw, nakulong talaga ang mga direct dilawanan mga turista, tauldungan ano yun nakakapiktar sa iba, pero Buda, mga ako, turista, nakul na rin maabot. May riling yan. nakulong mga direct din. Yeah. Okay. Okay, Migo, ingat. Salamat. Duwang mo yan mabisita digdi sa tuya. Tabi, Assistant Secretary and Secretary kang DOST. Uda tabi si Secretary Abalos kan DILG. Ay, bantay na lang mga pag-iriba. Kung mangyari dyan, tabi. Bata ko 10 o'clock, igwa ko ki meeting may igwa kong online. Ano yun? May virtual meeting ako. Salamat kan sa pagantabay. Bareta alas 7 susunod na. Kaya ba po si News Director Emeritus Edwin Peralta. Walang kupas. Kaya ba po si Nicole Gloriani, ang bagong bituin ng Bakakay Albay. Salamat kasi ng pagantabay. Goodbye, mabuhay. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa Bayani Property.